La chute de l'homme n'a jamais été aussi éclatante que le long de ces grandes avenues sales et surpeuplées, parsemées des gueules hilares des publicités. Chaque visage témoigne de l'allégeance de l'homme à la bête. Partout, l'on chante à demi-mot la passion de la nuit, l'ivresse de l'oubli. Le peuple des gouffres chérit au-dessus de tout l'obscurité dans laquelle il s'est enveloppé. Certains êtres essaient de se sortir de ce rêve fou. Tu les vois au détour d'une rue, à la sortie d'un métro, ouvrir des yeux écarquillés d'horreur. Ils paraissent supplier un autre monde, moins vicié, au-delà de la corruption et du meurtre journalier de l'âme. Mais très vite, la ville les reprend dans sa gueule. Elle connaît la faiblesse des hommes. Elle pénètre les arcanes de l'esprit humain comme si elle en possédait toutes les clés. À celui qui cherche une autre vie, elle distille son venin dans l'intimité de ses pensées. Rien d'autre n'est possible, dit-elle. L'homme est né de la nuit et retourneras à la nuit. Nul salut pour la race des gouffres. L'homme s'est réveillé seul dans les vastitudes inanimées du cosmos, tiré de son inconscience par une malédiction de la nature aveugle et mécanique. Il observe peu à peu que sa demeure est figée dans la mort. Nulle transcendance ne viendra briser le sceau de son destin cruel. Plus il aspire, plus il souffre, car la loi de fer le retient à la domination de la matière. L'espoir est sa maladie, son intelligence est son supplice. Il rêve secrètement de redevenir l'animal qui s'épanche dans la boue. Il rêve de fusionner avec le sommeil de la pierre, car il sait à tout jamais que le feu de son esprit a été allumé en vain. Meurtri par le poison de ses slogans et par la vision béante de la cité noire, tu t'endors à nouveau dans des rêves labyrinthiques, sous la lueur des néons. La ville lie les êtres dans l'oubli. Comme une araignée, elle tisse ses toiles fantastiques, emprisonne l'esprit dans des songes hallucinés. Pourtant, tu ressens un profond besoin de paix, de vastitude, dans des espaces d'une joie immaculée, préservés de la fatalité humaine et des contingences du temps. Tu t'éveilles à une soif indicible d'un absolu qui ne dit pas son nom. Malgré la pesanteur de la ville, le rire hilar des présentateurs télé, tu reprends lentement conscience de toi-même, guidé par un appel mystérieux. Éveille-toi, éveille-toi, dit ce chant qui semble appartenir à des régions encore inconnues de l'homme. Une nostalgie te vient alors, d'une époque que tu n'as jamais connue, ou d'un futur imperceptible, et cette nostalgie hurle ta soif d'une vie plus vaste et plus lumineuse. Une lueur dans le cœur t'a toujours empêché de sombrer. Tu fais face à la nuit, et pourtant tu n'as jamais plié. Tu avales le poison de la ville jusqu'à l'asphyxie, mais tu te relèves. Tes misères et tes doutes pèsent sur tes épaules comme les serres de l'hydre. Mais une respiration est encore possible entre deux abîmes. Même lorsque tout semble perdu, que l'agonie prend le goût de l'extase, tu continues ta route. Inspiré par les muses, tu devines parfois dans le point extrême du malheur le point extrême d'une joie suprême, ou dans ta captivité le retentissement de ta délivrance prochaine. Tu ne parviens pas à unifier en toi tes folles contradictions, mais il te semble qu'à force de tomber, tu t'élèves vers une aube cristalline. À force de t'enfoncer dans les fonderies du malheur, tu t'éveilles au mystère de la paix. Dans ces moments-là, tout s'anime d'une vie nouvelle. Tout est langage secret adressé à l'homme capable de le déchiffrer. Plus rien n'arrive par hasard, plus rien n'est éteint ou mort. Le moindre détail a sa place dans l'agencement cosmique. La matière tout entière semble comploter à ce que tu reconnaisses le feu vivant tapi en elle. Peu à peu, tu apprends à discerner les symboles cachés, les sourires dissimulés dans la pierre, les coïncidences qui étaient en réalité autant de chemins dressés par les fées. Qu'est-ce que la création, sinon un poème qui se renouvelle constamment? Les étoiles communiquent entre elles par un lyrisme secret,
Les galaxies rivalisent par la beauté de leur opéra. Tout chante, tout est pétri de la grâce. Tout cherche à témoigner en de nouveaux symboles brillants du mystère de toutes choses. Par le seul retournement de ton regard, ô mon frère, ô ma sœur, tu sais désormais que tu es libre et que tu l'as toujours été.